Hi, it's Uche Maduagu, the queen of Lasgidi. So, I want to advise all the young ladies out there. Listen to me. 80% of celebrities, actresses, female celebrities, and BB Naija ex-housemates, 80% of them date rich married men to afford their flamboyant lifestyle. So if you want to copy somebody, don't look at them. They'll tell you they bought a new house. They'll tell you they bought a new car. Trust me, it's somebody else's husband that is paying for that. I know this because I'm the queen of Lasgidi. So, dear ladies, don't look at all the celebrities showing up on social media. Na men dey give them. Na men. Another gbas don still enter social media. Uche don still come out with another one, AKA the Queen of Lasgidi. Hey, hey, my correct people, our actor Uche don come out, come expose many Nigeria celebrity. I mean the female ones. So e come let us know say all these ladies wey dey come out for social media dey claim say they buy houses, they buy cars. Uche come let us know say no be Nollywood money that they use to dey buy houses and cars. Say na married men na im dem dey date. That is why dem dey see all this money dey use. No be Nollywood money o. Money no dey Nollywood. Money no dey the movie. Hey, hey. Kind life that they live right now, na married men, Alhaji, na dem dey give them money o, my correct people. E come let us know say make we no dey admire any of them. Say many of them na married men, sugar daddy, na im dey give them money. If una remember, our Nigeria actress Angela don first come out, come expose all these ladies wey dey show big big houses, cars, mansion, dey claim say na Nollywood money na im dem take dey buy all these things. My people, na there Angela come come out, she come expose all these Nigeria female celebrity. She come talk say na lie dem dey talk, say no be Nollywood money dem take dey buy all this mansion or cars. She come talk say na inside the movie na im she sef still dey. How come she no dey make that money? She come talk say all these people, they get somewhere else, they get sugar daddies, big big rich men dem dey date. So make dem keep quiet. Right now, Uche don still expose them, come also talk say they too dey lie, say all this life dem dey live, make nobody dey admire them o, unless say you wan join the group of dating married men or Alhaji, senator, politicians, no problem o. But come talk say na the money wey dem make for Nollywood na im dem take buy mansion, cars. He talk say na lie o, my correct people. And again, Uche forget say Tonto Dikeh na im friend. That means Mama King wey Uche like well well. Mama King dey date politicians, dey date married men, dey date Alhaji. That is why she also get money. Hey, hey. My correct people, nothing wey we no go see for this social media. As we see am for social media, na so we dey talk am o. Oya, my people, make una put una comment o. Let me know what you guys think about this latest news wey Uche carry come enter social media. Don't forget to share. Thanks, guys, for watching. See you again on my next broadcast. Bye bye.